mukarigiti wa new KPCU ibareanite na ndeto kuma MERU coffee millers ati nibobo wetithia na mbere WAMBA pa KAUWA MERU kaitana kwa na batongeria ba MERU coffee millers ni betithia na mbere kwatira batina nkanja ati new KPCU ne wetithia na mbere WAMBA bona IBAKWENDA UCHUNKUNI bambo inende kwethira bukibudakua nimeripoti kumirati kwina kawa kaikuma ki factory kaguru na WAMBA bobo nandi boda bukiringithanwa na umawerekeria ki kampuni ya new KPCU na imuthirio na arua utongere bo new KPCU butongere tuna mukarigiti wao boda bagichumiria na kuregana na undu bobo bakiwa kithika new KPCU oti WAMBA kithithitie. Bwana Mbabu amekosea shirika letu kwa kutuhusisha na uwisi ya kahawa yake. Tuko na farmers cooperatives across Meru and Ciaca and other places who have followed the same. I'll not be able to sitatoa ni idadi ni ngapi, lakini wameweza kufuatilia hiyo amri ambayo ilitolewa na waziri na askari inachunga. Sielewi mbona yeye hakufanya hivyo. Amna bobo Zambron Babu edo akinyirio nte bobo abagobe no koje bakongana bakuringana na kithika KPCU na WAMBA bobo na neonkuga nuntu kwina breakthrough kawa gatura kuiwa gatono wana ageta na nandi kwina muthuganirwo ra munene na nkuniere tigirwe sinine getigirwo ki makosa nuntu kawa karaka yao mbogine kaiyawa ki tumita condition of being na chunku kawa gatari nkunia no yaba karuma nkunia cha society beta bakadiyora badidya cho lakini nande kabejire gwikira kawa bekira mbati mbaya mbati mzuri getwe nkunia tigo ona kinya kithira mukarigitwa ni KPCU augite thirikari nejene wirane ati factory chionde chicho askari nikena bomba kuthithio karia. Na tulisema kwamba serikali kuu kupitia waziri Profesa Kindiki alisema kwamba mashirika zote za kahawa ambazo za wakulima waliambiwa kwamba waweze kutafuta askari ya kuweza kulinda stores ambao kahawa yao inawekwa. Na kama serikali imesema hivyo, kama wewe hapana leta mtu ya kuchunga na wizi kuja utalaumu nani? The police is there. Ask for the service and it's done. Nani kuringana Zambron Babu augite factory kwa askari tigo gitumi kiumba gutuma factory kiwa onturapo kwa timbaru ne fantasma jao mukarigite o cooperative ya KAUWA ndanya county MERU akiwa thirikari ne obiri kwa factory chaka o karia na untumba kwa kiswa ntagirira askari na kwou ntumba kwirwanga KAUWA gitumi ntagirira askari ilo gitumi kairwe kwa mwamba atebati kuichira urawaire atebati kuichira no askari batari no. Thirikari pia ne tukaririe KAUWA no ntukinya yongwane beneficiary ya KAUWA karaka kwendwa ira KAUWA kuiwa thirikari ya ndio gwita asara no ntu ora KAUWA kuya kwendwa like now ma society ya irewa na dollars batoro wana Kenya shillings wa bare ya kwatene mwaka jo bare wa na dollars ile we exchange wa thirikari ne kufaidika nto dora ni kwenda kana ende amana bobo Charles Mutweri orojikanya mukarimu orokuringithwa na WAMBA bobo na achimiritie na kuga wati kumenya mantu jaja. Nimemwambia aombe msamaha aende apige report kwa polisi ili polisi waweze kufanya uchunguzi, na akikosa msamaha sisi kama shirika la KPCU tutamchukulia hatua ya kisheria kwa vile anatuharibia jina. Oni ntomba kugasore nuntu mantu jaran kuga ndiwa na weight ya kwethirwa asini nene tigirwe nkunia ena ya marked murimi na no principal suspect yo aika ya KAUWA KPCU new KPCU na indirector siana ntiuga ndi mwama na ntaiya utino ndagotekania kuya na inkuregana manto je uja Mbabu ya kuwa kuya akagwatithania manto ja maingi aliuga kuya agacoka kauga ndi ntirima kauga manto ja maingi ja gwetete kiri mindia
itebo ya mbene nende kwamba kwa kuia untia na ntaia Gĩtũmi gĩtũmĩte aikinya wabici cia thikĩri ntere cia Southimenti nikenda kwandĩkithio ntobobo ara wakiri wawe Simon Atherũ arikithĩtie manto jaja kweru ari client okwanetirwo au kende ya erekania manto yau na au ane atawakari nikyo tutindite ru ari ku record statement yu kuma thaira cha muthenya wankatwa kinya thaa icioro brankwenda kuwa manto yonthe akwero ya karikirek my client ata arikiyo nonto my client murimi ari giteyo murimi umunene farm wewe ni chikene angiripotera Uru TV Betabuthuri Muriuki.